أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Mevta gazvası ile ilgili konuşuyorduk. Bunun ayrıntıları şöyledir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Abdullah bin Ravah'ı çağırdığında Abdullah bin Ravah şöyle dedi: Ey Allah Resulü, bana öyle bir şey emret ki ben onu hep hatırlayayım. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bunun şöyle dedi: senin gideceğin yerde secdeler çok azdır. Onun için orada secdeleri bol bol et. Hazreti Amirullah diyor ki bugünlerde bizim yaşadığımız bölgelerde Avrupa falan burada da bu aynıdır. Secdeler yok. Onun için amiler secdelerini çoğaltmalıdırlar. Daha sonra şöyle arz etti: Ey Allah'ın Resulü, başka bir nasihat ver. Resulullah şöyle buyurdu: Allah'ı zikret. Bu senin dilediğin her muamelede sana yardımcı olacak. Hazreti Abdullah gitmek üzereyken tekrar geri döndü. Şöyle dedi: Ey Allah Resulü, başka bir şey sordu. Dedi ki sen aciz geldiğinde sen eğer 10 kişiyle kötülük yaptıysan bir kişiyle de iyilik yapmaktan aciz gelme, yani usanma. Yani bu demektir ki sen eğer ne kadar kötülük yaptıysan yine de iyilik yapmaktan umutsuz olma ve çünkü Allah-u Teala iyilik yapanlara rahmetini alır. Onun için senin hedefin iyilik yapmak olmalıdır. Kötülüğü terk etmek olmalıdır. Yani efendim bu hadis şu demektir ki efendim ben 10 kötülük yapayım, bir iyilik yapayım, bu demektir. Demektir ki insan öyle ki kötülük ne kadar yapmış olursa olsun yine de o iyilik yapmaktan vazgeçmez ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bunu buyurduğunda Hazreti Abdullah bin Ravah şöyle dedi: Ya Allah Resulü, bundan sonra sana hiç soru sormayacağım. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in tayinatı amirleri insanlar vidalaştılar. Abdullah bin Ravah da ağlamaya başladı. Sahabe sordu: Niye ağladın? Dedi ki Allah'tan yemin olsun ki ben dünya karşı bir sebebim yok. Ama ben bir Resulullah'a şu ayeti ve in minkum illa variduha kana ala rabbike hakkan makdiya. Yani aranızdan hiç kimse yoktur ki o mutlaka cehenneme girecektir ve Rabbine bu verdiği kesin karardır.
Bu Abdullah bin Rava dedi ki ben bilmiyorum ben gittikten sonra nasıl döneceğim. Benim dönüşüm ne şekilde olacak. Müslümanlar ona dua edip Allah seninle olsun dediler. Allah her belayı sizlerden uzak tutsun. Ve siz sapasağlam bize geri dönesiniz. İşte bu kadar onlar korkarlardı bakın. Yoksa Allah Teala müminler için onlar Allah Teala açıkça o cehenneme gitmeyecek. Ama bu ayet demektir ki işte insan bu dünyada ve sıkıntılar vasıtasıyla bu cehennemden bir pay almış olur ve ahiretteki cehennemden kurtulmuş olur. Ashab-ı kiram bunun için bile Allah-u Teala dünya sıkıntılarından sizden uzaklaştırsın ve siz sapasağlam bize dönürsünüz dua ettiler. Şöyle yazıldı. Hazreti Abdullah bin Rava Cuma'dan sonra Cuma namazından sonra gitmişti. İbn-i Abbas diyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve ashabını gönderdikleri arasında Abdullah bin Rava da vardı. Cuma günü diğer ashab gitti. Abdullah bin Rava Cuma kılmak istedi Resulullah sallallahu aleyhi ve arkasında. Dedi ben namazım kılayım sonra gidip onlara yetişirim. Resulullah sallallahu aleyhi ve gördüğünde ona sordu sen neden geride kaldın? O şöyle dedi. Allah Resulü ve senin arkasından cuma namazını kılıp onlara gidip yetişirim diye düşündüm. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Sende ne varsa ve sen onların hepsini harcarsan gidenlerin sevabına siz nail olamazsın. Yani bu demektir ki ben onlar gönderdikten sonra senin durman uygun değil. Sen de onlarla gitmen lazımdı. Halid bin Velid ilk defa Müslümanlarla beraber savaşa çıkmıştı. O iyi bir biniciydi. O Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu orduyu topladığında Halid bin Velid de henüz 3 ay önce Müslüman olmuştu. Müslümanlar bize uzaklaşınca düşman haberdar oldu onların gelişinden. Büyük ihtimalle Yahudiler ve Medine'deki münafıklar onlara haber verdiler. Ve onlar Müslümanların Şam'a doğru yürüdüğünü söylediler. Böylelikle Hristiyanların kendilerini korumalarını sağladılar. Şerabil onların Suriyelilerin başıydı. O Romalıları haber yolladı. Müslümanların gelmek üzere olduğunu söyledi. Ve kabilelerden ordu toplamaya başladı. Ve bir bölü Müslümanlar haberlerini toplamak için gönderdi. Şerabil Amr yazılanlara göre o Şerabil Amr 100.000 kişilik ordu toplamıştı. O kardeşi Sudus'u 50 müşriklerle gönderdi. Müslümanlara savaşmak için onlara yenilgiye uğradılar o müşrikler. Müslümanlar Ma'na vardılar. Bu Mevta'dan önceki bir yerdir, gelen bir yerdir. Onlar ashab-ı kiramın topladığını öğrendiklerinde Heraklius'un 100.000 kişilik bir orduyla geldiğini öğrendiler.
ve onunla Araplardan 100.000 kişinin ona katıldığını haberleri aldılar. Müslümanlar 2 gece mağanda durup bu konu üzerinde düşündüler. Bazıları dedi ki Peygamber Efendimiz'e haber verip bu durumdan ona haberdar edelim ki o bize biraz ordu yollasın biz desteklemek için ya başka bir şey söylesin. Bunun üzerine Abdullah bin Reva onlara ilerlemek için motive etti. Ey benim milletim dedi. Allah adına yemin olsun sizin şimdi hoşunuza gitmeyen şeyi aslında elde etmek için siz yola çıkmışsınız. Yani şehit olmak için. İnsanlarla insanların sayısına göre cihad etmeyiz. Onların gücüne göre tersine biz hak diniyle onlarla cihad ederiz. Onun sebebiyle Allah bize saygınlık kazandırdı. Onun için ilerleyin. Galip geleceksiniz ve şehit olacaksınız. Ashab-ı kiram dedi ki onun sözünü dinledi ve ilerledi. Balka'ya vardıklarında Heraklius'un ordusuyla karşılaştılar. Buradaki bölge Müşarif diyorlardı. İşte orada bu Mevta yerinde karşılaştılar ve hak ve batıl savaşı yaşandı. Hazreti Ebu Hureyre bu savaşa katılmıştı. O diyor ki düşman bizi yaklaştığımızda biz bu kadar büyük ordu ve büyük hazırlık ve altın hiç görmemiştik. O kadar da gözlerini kamaştı onlar görünce. Sabit bin Akram bana şöyle dedi: Ey Ebu Hureyre, sen bu büyük ordumu görüyor musun? Evet dedi. Sen Bedir'de bizimle değil miydin? Biz çoğunluğumuzdan dolayı Bedir'i kazanmadık. Hazreti Zeyd'in şehadeti şöyle anlatılır. Çok savaştı. Hazreti Zeyd bin Harsa Resulü'nün verdiği sancakla beraber onu elde tutarak savaştı ve şehit düştü. Hazreti Cafer o sancağı aldı. O da atından inip onun ayaklarını kesti ve şehit oldu. O Allah yolunda bunu yapan ilk kişiydi, yani o şerlerini kesen ayaklarını. Murra kabiladaki bir kişi diyor ki ben şimdi de sanki Hazreti Cafer'i görüyorum, onun o atın bıçaklarını keserken görüyorum. Ve o şu şeyler okuyordu bunu keserken. Yani cennet ne güzel, senin suyun ne kadar güzel ve hoştur. Romların azap yaklaştı, onlar kafir değiller. Bana lazım olan onlara savaşıp onlara darbe indirmektir. Hazreti Amir diyor ki Hazreti Cafer silahlar eline aldı, müşriklere saldırdı.
O और नेज़ाबाजी की हत्ता कि शहीद हो गए। इब्न हिशाम ने रिवायत किया है कि हज़रत savaşta şehit oldu. İbn Hişam diyor ki झंडा थामा, onun sağ elinde फिर बाएं हाथ में झंडा sancak vardı. O kesildi. O sol eline aldı. O da kesildi. हत्ता कि शहीद हो गए। उस वक्त उनकी उम्र 33 O, साल। o kadar ki şehit oldu. 33 yaşındaydı. अल्लाह ताला ने उन्हें 2 पर अता कर दिए, वो उनके साथ जन्नत में जहाँ चाहते हैं उठते। Onun ये भी कहा जाता है कि एक रोमी ने उन पर एक ज़रब लगाई और उन्हें 2 हिस्सों में Romalı birisi ona बुखारी vurdu ve onu ikiye böldü. Orada da bir rivayet vardır. रिवायत किया है। İmam Bukhari diyor ki गज़वे में शरीक था, हमने bir rivayet ediyor ki किया, bir sahabi diyor ki ben de bu gazvenin içindeydim ve ben Hazreti Cafer'i aradık biz. Onun cesedini bulduk ve onun ön tarafında 60'ı darbeyi gördük. Onu bir tane gördük. Bir tekini bile onun sırtında arkasında görmedik. जब हज़रत जाफ़र Hazreti Cafer şehit düştüğünde तो इस्लाम का झंडा हज़रत अब्दुल्ला बिन रवा ने İslam bayrağını Hazreti Abdullah bin Rava eline aldı. लिखा है कि वो अपने घोड़े पर आगे बढ़े, पहले भी बयान हो चुका है। ना हज़रत जाफ़र के बारे में बयान हुआ है। उनके नफ्स में तरद्दुद आया। हज़रत अब्दुल्ला बिन रवा हज़रत जाफ़र के बाद कमांडर बने। Abdullah bin Rava नफ्स में तरद्दुद आया Cafer'den sonra komutan oldu. तो उन्होंने ये अशआर पढ़े। इनका तर्जुमा ये है, Onun nefsi biraz tereddüt edince मैंने कसम उठाई है, dedi ki ey benim nefsim तू ज़रूर मैदान जंग में ben yemin ettim या तुझे मजबूर mecburen veya लोग इकट्ठे हो gönül rızası ile तो क्या sen cihada ineceksin. जन्नत को देखता हूँ तुझे कि तू जन्नत को पसंद नहीं कर रहा, बड़ा शक पड़ रहा है तुझे। फिर शेरों में इन्होंने कहा कि तवील मुद्दत से Ve şöyle devam etti. मुतमईन था, तू एक पुराने मुश्किल से टपकने वाला एक कतरा Sen है। uzun zamandan beri eski bir बहरहाल ये पढ़ने के बाद वो अपने घोड़े से नीचे उतरे तो हज़रत इब्न bir şeyler okudu ve हड्डी वाला गोश्त atından aşağı indi. और उन्होंने कहा इससे अपनी कमर मजबूत कर लें, ज़रा थोड़ी सी ताकत पैदा हो जाए। गोश्त खाने से भुना हुआ था। Ona मैं यहाँ में आपको मुश्किल हालात का et yemek için getirildi ve denildi ki sen biraz ye, biraz enerji toplarsın. इससे कुछ हिस्सा तोड़ा, फिर लोगों में एक जानब टकराव की आवाज़ सुनी। आवाज़ सुनने की Ve o hemen savaşın başladığının farkına vardı अपने नफ्स से उन्होंने कहा ve kendine şöyle dedi, sen hala bu dünyada mısın? इस हड्डी को अपने हाथ Ve elindeki at parçasını attı. से लड़ रहे हैं, Dedi sen et yeme peşindesin, millet savaşmaktadır. अपनी तलवार थामी Eline kılıç aldı और लड़ाई ve savaşmaya başladı. यहाँ तक कि शहीद हो O kadar ki हाथ से झंडा şehit düştü. Elinden sancağı düştü. गए, बाज अफराद तस्पा हो गए। इस पर हज़रत उत्बा बिन आमिर Burada Utba bin Amir ए कौम millete seslendi, dağılanlara seslendi. Ey millet बढ़कर किताल करना ज़्यादा gelin. Bir araya getirmeye çalıştı onları. रवायत के मुताबिक Onları motive etmeye çalıştı. जाफ़र और अब्दुल्ला रज़ी अल्लाह अन्हुम को एक ही कब्र में दफन किया गया। हज़रत अबू आमिर बयान Hazreti Ebu Umer'in rivayetine göre हज़रत अब्दुल्ला बिन रवाहा Abdullah bin Rava şehit edildiğinde तो मुसलमानों को बुरी तरह Müslümanlar hezimet ve yenilgiyle karşılaştılar. कहते हैं कि मैंने 2 अफराद को भी इकट्ठा न देखा। Ve diyor ki ben iki Müslüman bir arada görmedim. एक अंसारी शख्स ने झंडा उठा Bunun üzerine ansarlardan birisi sancağı eline aldı झंडा गाड़ दिया, फिर कहा ए लोगों में ve insanlar kendine seslendi. उसके पास जमा हो गए। İnsanlar onun etrafına toplandı मुसलमान इकट्ठे होने लगे। जब उनकी तादाद ज्यादा ve gelenler çoğaldığında खालिद बिन वलीद के पास o Hazreti Halid bin Velid etti. खालिद ने उस अंसारी से कहा Halid bin Velid dedi ki तुमसे नहीं लूंगा, ben bunu senden almayacağım. तुम इसके ज्यादा Çünkü sen bunun इस अंसारी hak ediyorsun. की कसम मैंने इसे तुम्हारे लिए ही पकड़ा है। O dedi ki तो पकड़ा ही hayır ben bunu zaten senin için elime aldım. बहरहाल हज़रत खालिद की अमानत İşte मुशरिकीन को शिकस्त Hazreti Halid'in amirliği देना ve इस बारे की तफसील düşmanın yenilgi uğramasıyla ilgili ayrıntılar şöyledir. अंसारी बयान करते हैं कि जब हज़रत अब्दुल्ला बिन Hazreti Abdullah bin Rava şehit edildiğinde तो मैंने इस्लाम का झंडा हज़रत
Ve Sabit diyor ki ben Sabit bin Akrim'e İslam sancağını verdim. Ve o Halid bin Velid dedi ki sen savaş tekniğinden benden daha iyi haberdarsın. Halid bin Velid o sancağı eline aldığında o insanlar yeniden bir araya topladı ve düşman oradan uzaklaştı ve o İslam ordusu toplayıp geri getirdi. İbn İshak'a göre ise o zaman böyle işte Müslümanlar ordusunu geri getirmek büyük bir başarıydı. Düşman Müslümanlara Abu Luka'yı almıştı. Ve öyle bir durumda ki bütün Müslümanlar şehit olabilirdi. Ve böyle olsaydı bu Resul sallallahu aleyhi ve sellem'in Allah size zafer var nasip edince dek durumuna aykırı olacaktı. Halid bin Velid onlarla savaştı ve onlarla yenilgiye uğrattı. Hazret Halid eline sancağı aldıktan sonra düşman yenilgiye uğradı. Ve Hazret Halid bin Velid onların adımlarını öldürdü ve zaferle geri döndü. Onun savaşla ilgili hikmet dolu adımlarla ilgili anlatılıyor. Diyor ki o bazı süvarileri dedi ki siz de filanca yola gidin. Oradan Romalılar sizi görmeyecekler. Orduyu farklı bölüklere dağıttı. Ve onların farklı yerlerden gelerek yüksek sesle tekbir söylemelerini ve çok tozlu yerlerde atlarını koşturmalarını istedi. Onlar böyle yapınca düşmanı Müslümanlara yeni destek geldiğini zannettiler. Onun taraftaki bölükleri arkadakileri öne, o sağdakiler sola, soldakiler sağa yerleştirdi. Böyle olunca düşmanlar Müslümanlara yardım geldi diye düşündüler ve onlar korktular. Hazreti Ömer diyor ki Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Zeyd, Hazreti Cafer İbn Riva'nın şehit olacağını insanlara söyledi. Ve şöyle dedi. Zeyd sancak eline aldı, şehit oldu. Cafer de bunu yaptı, şehit oldu. İbn Riva da sancak eline aldı, o da şehit oldu. Sonra söylerken onun gözleri ağlıyor, yaşarmaktaydı. Ve şöyle dedi. Sonra Allah'ın kılıçlarından bir kılıcı sancak eline aldı ve Allah ona zafer nasip etti. Bertan dedi ki ey Allah, o senin kılıçlarından bir kılıçtır. O günden beri Hazreti Halid bin Velid'e Seyfullah denilmeye başlandı. Bu bir rivayete göre 7 güne kadar bir savaş devam etti. Hazreti Müslim bu konuları şöyle diyor. Bu İslam tarafından Hristiyanlara karşı çıkan ilk orduydu. Bunlar Şam'a yakın vardıklarında oraya Kaiser'in de oraya gelmiş olduğunu öğrendiler ve onun yanında 100.000 kişilik ordu ve 100.000 diğer kabileler ordusu olduğunu öğrendiler. Bunlar Müslümanlar orada durup Peygamber Efendimiz'e haber vermek istediler ki eğer o yardım gönderecekse yardım göndersin, bir emir verecekse bir emir versin. Bunun üzerine Abdullah bin Rava ayağa kalktı, dedi ki ey Müslümanlar, siz hangi
Gaye için evinize çıksın, şimdi onunla karşılaşmaktan kaçınıyor musunuz? Biz insanların azlı ve çoğunluğuna göre cihad etmeyiz. Biz dinimiz için cihad ederiz. Düşman fazlaysa ne yapalım? Onun için iki sevaptan birisini alacağız. Şehit olacağız ve galip geleceğiz. İnsanlar onun sözünü dinleyip doğruyu söylüyor dediler. İlerlediklerinde Roman ordu onlara yaklaşınca Müslümanlar Mevta yerinde durdular. Savaş başladı. Az bir müddet sonra Zeyd bin Harisa şehit oldu. İslam sancağını Cafer bin Ebi Talib eline aldı. Orduya komutanlık etmeye başladı. O düşmanın saldırının çok şiddetli olduğunu öğrenince ve Müslümanlar onlara karşı dayanamayacağını öğrendiğinde o dev atından inip onun bacaklarını kesti. Bu aslında Arapların bir tören, bir örf ve adetiydi. Onlar bunu yaparlardı ve bu şey demek olurdu. Ben ölümden korkmam ve ben savaşmaya devam ederim. Biraz savaştıktan sonra onun sağ eli kesildi. O ve sol elle o bayrağını aldı. Sonra solu da kesildi. O böyle o kesilen elleriyle elini yoktu ama yine de kollarının kalan kısımlarıyla tuttu. Sancağını tuttu, şehit düştü. Abdullah bin Rabah da bunu tuttu, aldı. Sancağı eline aldı. O da savaşa şehit düştü. Müslümanlar orada Müslümanlar belki yenilgi uğrayacaklardı ama Halid bin Velid komutanlığı eline aldı ve o bu çok akıllı davranarak o Müslüman ordusu ön kısmını arkadakini öne getirdi, sağdakini sola, soldakini sağa götürdü. Böylelikle düşman Müslümanlara bir destek geldiğini düşündüler ve onlar geri döndüler. Ve düşman geri kaçmaya başladı ve Müslüman onlar korka geri kaçtılar ve Hazreti Halid bin onların peşine düşmedi ve geri döndü. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bütün Müslümanları bir araya topladı. Ağlayarak şunu anlattı. Ey insanlar, oradaki ordudan size haber vereyim mi? O düşmanların karşısında durduğunda önce Zeyd şehit edildi. Sonra sancağı Cafer'i aldı. O da şehit düştü. Sonra Abdullah bin Rabah sancağı aldı. O da şehit düştü. Onun için de dua edin. Ondan sonra Halid bin Velid sancağını aldı. Onu ben tayin etmemiştim ama o kendi amir oldu ve o Allah'ın kılıçlarında bir kılıçtır. O Allah'ın desteğiyle Müslüman ordularını koruyarak geri geldi. Böylelikle Hazreti Halid bin Velid'in adı kılıç, Allah'ın kılıç oldu. İşte çünkü çok geç Müslüman olmuştu Halid bin Velid. Onun için bazen bir tartışma söz konusu olunca Müslümanlar ona dalga geçerlerdi.
तुम इस शख्स को जो कि बदर Bir keresinde o Bedri bir sahabeyle aynı duruma düştü ve Bedri sahabe gidip भी सोना खरीद Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e şikayette bulundu. ताला से इनाम Resulullah sallallahu Halid'e dedi ki sen Halid sen niye bunu rahatsız ediyorsun? Eğer sen onun o Bedir'e katıldı ve onun ne kadar yaparsan yap ona makamına varamazsın. Halid bin Velid bunun üzerine onların benimle dalga geçmiyorlar deyince Resulullah dedi ki bakın bu onu öyle rahatsız etmeyin. Halid Allah'ın kılıçlarında bir kılıçtır. खालिद अपने लश्कर को वापस लाए तो मदीना के साथ सहाबा जो साथ ना गए थे उन्होंने इसके लश्कर को भगौड़े कहना शुरू किया मतलब ये था कि तुमको वहीं Halid bin Velid geri geldiğinde आना चाहिए था orada duran Medine'de duran sahabiler बार बार लौट कर दुश्मन पर हमला करने onlar dalga geçtiler dediler. Oradakiler Ansar dediler ki siz oradan kaçtınız. Orada savaşıp और फिर खालिद ölmeniz lazımdı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem böyle dönünce dedik hayır bunlar kaçmadılar. Bunlar düşman ordusuna tekrar saldırmak için geri çekildiler. Hazreti Müslim Hazretleri şöyle diyor. बाज दफा दुश्मन से इसको झंडा Milletlerde बड़ी कुर्बानी की sancağın büyük önemi vardır. दफा अपना झंडा बचाने के लिए Bazen कुर्बानियां की जाती हैं düşmanın sancağını elde almak için bazen de kendi sancağını korumak için उसके बेटे का çok fedakarlık ederler milletler. समझते हैं इसलिए कि उस तरह तमसीली Çünkü bu aslında temsilen इसी तरह veya bir temsil olarak bu कौम का झंडा छीनने जाने के मानी bir milletin sancağının हैं इसलिए कौमें अपनी जान düşmanın eline geçmesi onun saygınlığının o milletin rezil ve saygınlığın kaybolacağını ve milletin rezil düşeceğinin manasını gelir. Bunun için işte इसलिए कायदा बनाया गया है कि Ahmediyetin sancağı da bu Damel Ahmediye korur. लिखते हैं कि जब किसी Hazreti Müslim diyor ki इसके झंडे bir milletin gözünde ve kalbinde की है कि अगर अपने झंडे sancağının önemi, bayrağının önemi तो बिला दर yerleştirilirse कर दें क्योंकि onlar सी लकड़ी और कपड़े का सवाल नहीं है onun için canlarını vermeye hazır olurlar. नहीं होता बल्कि कौम की इज्जत Çünkü bu bir bez parçası değil. O aslında bir temsil olarak, के सामने मौजूद bir sembol olarak o milletin है कि मैंने कई her şeysidir. बयान किया है कि हाँ Hazır diyor ki benden önce de söyledim Hazreti Müslim oldu. Ben bundan önce de kaç kere söyledim. इस्लामी झंडा Bir savaşta वो लोग शानदार झंडे e, bir sahabinin elinde bir savaşta काला कपड़ा बांध लेते थे मगर चाहे sancak vardı ya bayrak vardı ama onlar çok şaşalı sancak yapmıyorlardı. कौम की O işte bir küçücük bir ये नहीं देखा जाता था कि झंडा की bez parçası alırdı ve onu इस बात को मलहूज रखा जाता था bir tahtaya की इज्जत इस बात में है कि üzerine onu dalgalandırırlardı. ईसाइयों ने जिनके खिलाफ जंग हो रही थी İşte kısacası तौर पर इस जगह orada Müslümanlar Hristiyanlarla savaşıyorlardı ve Hristiyanlar da Müslümanların sancağının bulunduğu yere saldırdılar. उन्होंने झट अपने झंडे को Müslüman पकड़ लिया जब दुश्मन ने देखा komutan kendi उसने दोबारा हमला कर दिया sancağını korumak için şehit oldu. जिसमें उन्होंने झंडा थामा हुआ था O ikinci komutan onu eline aldı रिवायत में ve Hristiyanlar oraya saldırdılar. आतों से ज्यादा देर तक झंडा पकड़ा नहीं जा सकता था Ama o komutan da जोर से आवाज दी कि कोई iki eli kesilmesine rağmen और इस झंडे को पकड़े kalan और उन्होंने कहा मुसलमानों kollarla का झंडा नीचा ना हो sancağı tuttu ve seslendi. Ey Müslümanlar bu sancağı या मामूली लकड़ी korun. झंडा Alın bunu yere düşürmeyin. Bu İslam bayrağıdır. गो है Bakın aslında o da bir है तो parçaydı. Bir मगर बहरहाल इस्लाम का झंडा görünümde bir bezdi. इसकी हिफाजत Ama o aslında अफसर ने आगे बढ़ İslam sancağıydı ve onun korunması gerekiyordu. अपना ख्याल जाहिर कर रहे हैं Hazreti Müslim diyor ki bence Halid bin Velid o zaman और फिर वो खालिद बिन वलीद को दिया गया था bu sancağı eline aldı. वलीद ने जिन्होंने वो झगड़ा पकड़ा तो देखो Bakın işte görünümde bir bezdir. लकड़ी की चीज है Bir tahta parçasıdır. कि इस कपड़े लकड़ी को कोई खास अहमियत Ve İslam'a göre bir bez veya bir तक कौमी एजाज का सवाल है
bir tahta parçasının bir önemi yok. Ancak milletin saygını söz konusu olunca sahabi bu İslam bayrağıdır dedi bunu. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onun bu söylediğini reddetmedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bazı savaşlarda ben bu sancağı kim alacak? Ben bu sancağı öyle kimse vereceğim ki o İslam'ın saygınlığını kazandıracak. İşte bu savaşla ilgili devam edecek inşallah ileride. Dünyadaki durumunu, tehlike durumunu biliyorsunuz. Dua edin, hep söylüyorum. Pakistan, Hindistan'daki olaylarla ilgili dua edin. Evet. Allah-u Teala zulmün elini tutsun. Yani zulmün elini kırsın. Ve bunlar akıllansınlar. Uluslararası örgütler her iki bunlar barış sağlayabilsinler ve bunların meselelerini hallettirebilsinler. Pakistan sık sık diyor ki Pakistan bakanlar da söylüyorlar ki bizim bu terörist olayla bizim hiçbir alakamız yok. Ve eğer siz şüpheliseniz Birleşmiş Milletler araştırsın. Hindistan'da aslında olumlu bir tavır göstermeli. Eğer savaş olursa her iki taraf çok çekecektir. Sadece ordu değil, masum halk da sebepsiz yere çekecektir. İşte bütün dünyada olan gerçeklik budur. Bütün Müslümanlar için dua edin. Görünürde dünya helaka doğru yok oluşa doğru gitmektedir. Allah onu korusun. Ancak onlar Allah'a yöneldikleri zaman bu durumdan korunabileceklerdir. Şimdi Cuma'dan sonra ben bir cenaze kıldıracağım. Bir şehidin cenazesi. Refik Ahmet Zila Kusur'dan Ahmet düşmanlar onu şehit ettiler. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Şehadet vaktinde 19 yaşındaydı. Genç bir çocuktu. Ayrıntılar gelince gece 11 çeyrek kala gibi o başka bir Ahmedi komşusuyla beraber Aslan Ahmet isimli motosikletle köy dışına bazı ev için alışverişte bulunmak için çıktı. Köydekiler çünkü boykot onları uyguluyorlardı. Onun için dışarı gitmek zorundaydılar. Geri dönüşte 100 metre kalmıştı ki orada bekleyen Ahmedi düşmanlar onlara ateş açtılar ve şehit olanı kurşun isabet etti. Diğer arkadaş da onun bacaklarına isabet etti. Onlar ikisi yaralı oldukları halde büyük bir cesaretle bisiklet sürdü ve devam ettiler. Biraz ilerleyince işte düştüler ve polis gecikmeyle geldi. Hastaneye götürüldüler. Polis geldiğinde ancak kan çok aktığı için Asif Bey vefat etti. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. İşte polis raporu yazdı. Ama işte onlar yazıyorlar, hiçbir şey yapmıyorlar. 3 kişi de tutuklandı. Aslan Ahmet bacağı yaralanan kişi
O nispeten daha iyidir. Onun durumu daha iyidir. Bu bölgede, Kusur bölgesinde 3 seneden beri çok durumlar çok kötüydü. Birçok defa Ahmediler şiddete uğradı. Ahmedilerin kabirlerinde, Ahmedi kabristandaki kabirlerinde oradan kelime-i şehadeti sildiler bu Ahmedi düşmanları. Oradan su içme izinleri yok ve çocukların okula gönderilmesi müsaade yok. Şehidin ailesine onun büyük babasının babası Ahmedi olmuştu. 1934 senesinde ikinci halife zamanında o biat etmişti. Jalsa vaktinde biat etmişti. Şehidin büyük babası Muhammed Yakub'du. Bir tek oğluydu, ailesini az konuşurdu ama cesaretli bir insandı. Namaz kılan birisiydi ve cemaat faaliyetlerine katılırdı. Merhum onun kalp hastasının annesine çok iyi bakardı. Annesi diyor ki benim oğlum çok itaat eden birisiydi. Hiç isyankarlık etmezdi. Kardeşi Zahide Refik diyor ki benim kardeşim her şeye iyi bakardı. Herkese iyi bakardı. Şehit olmak istiyordu. Allah onu yerine getirdi. Diyor ki ben rüya görmüştüm şehit oluşunun 3 gün öncesinde. Ona bir kurşun isabet etmişti rüyamda. Ama ben onu aradım. O şehit oldu bunu. Dedi ki ben biraz meşgulüm. Sonra konuşuruz ama konuşmaya nasip olmadı. Kardeşi diyor ki ben bu rüyamdan dolayı çok huzursuzdum. Dua için Hazreti Amir'in yazıyordum ki Hazır ben kardeşim için böyle bir rüya gördüm ama tam bu cümle üzerindeyken ben ona kurşun isabetini gördüm. Bunu yazmak üzereyken onun şehit edildiğini haberini aldım. Ve o genç Nazım Etfal'dı ve il çapında da cemaat amrasında görevliydi. Yani Khodam Ahmediye'de. Sadr Cemaat Nisar Bey diyor ki rahmetli şehit çok güzel ahlaka sahip birisiydi. Ben o her zaman ahlaklı, sessiz, itaat eden birisi olarak gördüm. Namaz eden ve çanda aksatmadan eden bir insandı. Cemaat işlerinden de çok böyle ilerideydi. Anne baba hizmet eden birisiydi. Tarık Ahmet Muallim Bey diyor ki şehit çok güzel ahlaklara sahipti. Evinde televizyon yoktu. Ama huzurun hutbesini bana gelip benim evimde onu seyrederdi. Cemaat işi için hizmetin çağrıldığında hemen gelirdi. Her şey sorumlulukla yapardı. Allah mağfiret eylesin. Arkadan geride kalanlar sabır versin. Pakistan'da terörizm yapanlar ve cemaat muhalefet edenlerin cesareti hep artık artmaktadır. Allah-u Teala onların yakalanması için bir an evvel bir şeyler yapsın, dua edin.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر